soy fundadora de Chirihue, una agencia y consultora de comunicación digital que está en el sur de Chile. Y hoy voy a hacerles esta pregunta para ver qué opinan, qué piensan. ¿Existe una conexión entre la naturaleza y la narrativa digital? Bueno, mi experiencia estuvo permeada por mucho tiempo por la vida citadina, por vivir y trabajar en la gran ciudad. Yo trabajé 10 años en la Embajada de Estados Unidos y la verdad es que la diplomacia y el mundo diplomático no daba mucho espacio a la innovación y a la creatividad. Entonces cambié totalmente el rumbo de mi vida profesional y me fui al sur de Chile y del mundo, a Valdivia, y fundé Chirihue. Y así, bueno, mi vida ha ido cambiando a lo largo del tiempo. Ya hace 2 años que estoy en Valdivia, una ciudad inspiradora. Por favor, vayan si no la conocen. Y ahí me pude dar cuenta que la naturaleza es una fuente inagotable para crear y contar historias. Además, nos enseña 3 grandes principios. El primero, que la diversidad de la naturaleza es inagotable, o sea, cada paisaje tiene su propio carácter, los ecosistemas además demuestran que hay mucha colaboración, equilibrio y sostenibilidad, y obviamente también los ciclos naturales, que son parte de toda la naturaleza, reflejan las posibilidades de cambio, de renovación y de crecimiento, que también deberían inspirarse las comunidades digitales al never stop testing, que es seguir probando y probando a medida que todo se va acomodando. La segunda es que la naturaleza influye en la creatividad humana, no lo digo yo, lo dijeron influyentes de todos los tiempos, en donde dijeron que la naturaleza ha sido una musa constante. En el caso de las estrategias digitales y el storytelling, se pueden incorporar elementos de la naturaleza o, por ejemplo, quizá retratar el equipo y los cambios que han ido tomando utilizando metáforas ¿ya? De paisajes naturales. Bueno, la naturaleza también nos entrega conexión e inspiración. Vayan a un bosque, vayan al parque y ahí se van a dar cuenta que hay una calma y una tranquilidad propia que nos transmite la naturaleza. Y la naturaleza además está llena de símbolos y metáforas que pueden enriquecer nuestras historias y cómo las contamos. En el caso de Chirihue, nosotros somos una agencia y consultora y tratamos de, obviamente, ocupar imágenes evocadoras y también hacer como metáforas y ocupar mucho la naturaleza para contar las historias, comparar el río para hacer fluir historias o ideas, etc. Y también ayudar a la gente que trabaja con nosotros a tomar esta narrativa digital inspirada en la naturaleza. Algunas lecciones que me he dado cuenta a lo largo del tiempo, hay una interconexión, o sea, cada elemento de un ecosistema está conectado y depende de los demás, las comunidades digitales también. Hay un equilibrio, la gestión del contenido y la interacción con la audiencia también, hay un equilibrio entre ellos, a veces se va para un lado o para otro, pero ese es otro tema. Y las comunidades digitales yo creo que también tienen que ser resilientes al igual que la naturaleza. Nosotros debemos seguir ese camino, tratar de inspirar nuestras narrativas digitales y adaptarnos a los cambios que vienen, como en este caso, no sé, la inteligencia artificial. Tenemos que tratar de construir, sacar el provecho a las comunidades digitales, tratar de interactuar con la audiencia y generar contenido interesante, de calidad y que tenga valor. Y obviamente ahí dejo la pregunta a todos ustedes, como, ¿cómo aplicamos la idea del equilibrio que existe en la naturaleza? Bueno, ahora con el cambio climático está un poco más desequilibrado, para mantener una presencia digital sostenible. Es un tema, no va para ahora, pero para que lo tengan en cuenta. Y la idea es que los invito a compartir experiencias personales de naturaleza para humanizar tu marca, para dar como este toque más de realidad que muchas veces falta en las redes sociales, donde todo está un poco maqueteado, un poco con mucho filtro, y mostrarnos de manera natural, cercana y amigable. Y los dejo con esta frase, quizá voy muy rápido, que en cada paseo con la naturaleza uno recibe mucho más de lo que busca, de John Muir, un naturalista escocés. Así que los invito a inspirarse, a tratar de conectar con la naturaleza, sacar las metáforas, todo el equilibrio que hay en los ecosistemas para poder contar historias relevantes, atractivas y que lleguen al corazón de la gente. Muchas gracias.